Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Alhamdulillah, añí bála así. Acá gorí onora ze durot asó, e durot bála asó. Aijjar hotá óilde nizor bái endor ar bóin endor mutalleka. E history gán cúndor gorí só, onora bout kessú zani faribá. Ek thaim mazé, ekkán góror mazé háñtto ózorfua accíl, eggúa morotfua accíl. E háñtto ózorfua inor bekkúnor cóñço morotfua. E morotfuare bóin ende becá bicí ador goittó, ar becá bicí háñzai dito, ar becá bicí cúndor gorí solaitó. E bóin nanottú báiyolla becá bicí ador accíl. Kiyólla bekkúnor cóñço báiwa, bekkúnor cóñço de yíanolla bóli, ar bái endolla ítarattún becá bicí ador accíl. Nize no háiyore nizor bóin ende báiyore hábaitó, ar nize thiañ hóssa no gorí báiyore hóssa goráitó. Fottí din fottí din cúndor cúndor hoor finái, ar cúndor cúndor hás firon ókkol diyóre, thiañ foicá diyóre, baár mikká nelaitó. Nizor báiware cúndor háibolla bóliyore. Ar nizor bóin ende idor mousamor mazé nize no háiyore nizor báiyore hoor loi dito, tin sair zurar dóre hoor loi dito. Eddin na nizor bóin ende hoódde, añár báiyolla boóni biccót añára becá bicí kúci goijjúm, ar becá bicí nasiyúm, ar añárar arzure fura goijjúm. En hoiyóre nizor bóin ende nizor báiware hoiyé. E októt mazé, ze októt mazé íte dhoóñr óiye, e októt mazé nizor bóin ain nái, nizor bóin ain góror mazé nái. E októt mazé ítalla bou zoittó giyé de októt mazé ítattún nizor bóin aindor hotá fúnan fori giyé. Íte bóin aindóre becá bicí galali goittó, ar becá bicí beijjoti goittó, ar becá bicí hoctó dito. Toóu bóin ainde ítar hoctó ínoré ek fíçe dó kessú mone no goríyore bóin ainde ítare cúndor gorí háñzaito ar becá bicí thiañ dito. Toóu bóin ainde e báiyor kessú mone no goríto. Hé, bóin ainde hotá hoiyé dé, añár báiyolla boónor dóile becá bicí nasiyúm, ar becá bicí kúci goríyum, añár arzure fura goríyum. En hoiyé dé, ze októt mazé ítalla bou zoittó giyé, e októt mazé nizor bóin ain ítar góror mazé nái. E októt mazé nizor bóin ainde, e októt mazé ítalla bou zoittó giyé de októt mazé nizor bóin ain górot nái de yíanolla bóli, íte ki goríbo? Íte bou aníbolla kucíc no gorér, kiyólla bóin ain nái de yíanolla bóli. Íte hoódde, aññí becá bicí ekkán golti goijjí, aññí becá bicí ferecanit, añár bóin aindóre aññí becá bicí duk di, en hoiyóre. Íte bóin aindóre tuadde, ezzonore ezzone lon no far. Yíanolla mora diyé Rohingya bóin ókkol. Eçé kempor mazé ehón becá bicí sola zadde. Galali hoóde nizor bóin aindóre beijjoti gorá. Acá gorír aijjattú lóti aññí nize yó galali no goijjúm, ar onorá yó galali no goríba bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.